Basically, to just work hard, work hard and try your best and always try to exceed what you're currently doing. Umphathi wemfundo esiseko unkosikazi Enje Motshekga unqwenelele okuhle abafundi abaphume emagqabini kwisidlo sakusasa sibambe nabo. Our instructions that we have are to appeal the order that was given on Monday. Umba wotshutshiso lwabucala kaMnumzana Jacob Zuma ngakumongameli Cyril Ramaphosa uhlehliselwe inyanga kaMeyi inkundla ephakamileyo yaseGauteng. Kamelo nondaba belijelo ndiyanifundisa mawethu singalebazanga masitadele enzulwini. I-SABC News iyokwethulela i-channel entsha yendaba zamalimi wesintu ngo-2023. African News Channel ka-DTT itakweshela mahungu hi ririmi ra wena. Ngakho-ke zithole ngesiZulu, ngesixhosa, Limi la Setswana, Afrikaans, Xitsonga, kaSepedi, kaSesotho, ngaTshivenda, kaSebeleswati, nesiNdebele. Ri fana ka SABC shimaka mutingati u itela u vatisela mafhungo ka lwambo ra damuni. amahora angama-24 nsuku zonke. Khumbula futhi ngolimi lwakho. Umphathi wemfundo esiseko unkosikazi Enje Motshekga uncoma abafundi abaqhubeka kakuhle kakhulu kwiziphumo zebanga Grade 12 aza kuzikhupha ngalenhlwa. Umphathi webesindleke isidlo sakusasa nabafundi kunye nabazali babo ngalentsasa. Ethetha kwisidlo sakusasa asisindlekele ophopho babafundi abaphumelele ngaphandle kwamathandabuzo, umphathiswa uMotshekga uthe aba bafundi bonyaka upheleyo baka-Grade 12 ngabona bebedlelwe indlala intsholongwane i-COVID-19 esithi ekubuyeni kwabafundi emva kokuvalwa kwezikolo ngo-2020 aba bafundi ngethuba besenza u-Grade 10 babuya mva bona kunabanye. Ebothulela umnqwazi unkosikazi Motshekga uthe uswele imilomeli waka ukubabulela ngomsebenzi omhle abawenzileyo. Uqhube wathi igugu analo ngabo uhamba eqhayisa ngabo nalapho ahamba khona. These young people who give us lots of hope, lots of happiness, and as I said, draw lots of lessons from yourselves. See, when I go to schools and motivate young learners, I'll tell them that I was in the company of top learners. They don't walk the way you walk. They don't dress the way you walk. If you want to succeed with this hairstyle and other things, you're not going anywhere, because I've seen top learners. I quote half the time to say these top learners, when I interview them, to say, my child, how did you make it? They don't tell me stories. Some of them will tell me that we come from the most difficult environments. There was a boy who was one of our top learners program director. When I spoke to him, he says there was not even lighting at home. We used to go to the police station with my friends to go and read with the Apollo light, because there was no light at home. The only light in the community was the Apollo light from the police station. So these are the resilient ones. So I tell them that, to say, don't tell me stories. Before, so I learned a lot. These young people teach us that it's humility. Umphathiswa ukwabulele igalelo labazali ngoxhasa aba bafundi. But also to thank the parents. I really thank you most sincerely. If our kids don't get the support, the love, the guidance that you give them, sometimes they stray, not because they're evil people, but it's because sometimes we don't give them adequate support. And thank you very much for really the support that you give to our kids so that they become the best that they are, and we hope that you continue to really support them as they move forward. Aba bafundi bangompondo zihlanjiwe bathi akukho mfihlo kwimpumelelo yabo ngaphandle kokuzinikela ezincwadini benciphise ixesha lokudla imbadu nontanga babo. Basically, to just work hard, work hard and try your best and always try to exceed what you're currently doing. And I think this shows that the hard work's paid off. Obviously, we'll get all the results tomorrow, but I'm keeping my fingers crossed for now. Esi sidlo sakusasa sitshayelela ukukhutshwa kweziphumo zika-Grade 12 ngorhatya namhlanje ngumphathiswa lo. Awufikanga ugalelekile umzuzu ekudala ulindiwe.
Kanti ke kwiyure nje ezimbalwa abafundi bematriki bebecophele imviwo ze-National Senior Certificate zonyaka ophele u-2022 baza kuzifumana iziphumo zabo. Kule minyaka igqithileyo izinga lokuphumelela kwabafundi bematriki belisiyenzisa ukujonga inkqubela yezemfundo kweli. Kule minyaka emihlanu igqithileyo libonakele lisenyuka kancinci elizinga lisuka ku-75% ngo-2017 laye ku-76% ngo-2021. Amasi abekwe elangeni kubafundi bematriki nanjengoko belindele iziphumo ezibavulela indlela kwimfundo enomsila. Nanjengoko Amehlo athe ntsho kwiziphumo zabafundi bematriki bebechophele imviwo ngonyaka ophelileyo ka-2022, ezi ziphumo ziza kuthelekiswa nezonyaka abangaphambili. Uninzi lwabafundi bematriki abalindele iziphumo bangene kwizikolo zamabanga aphakamileyo ngo-2018, ngelo xesha abafundi bematriki bebephumelele ngo-78%, ngo-2017 abafundi bematriki baphumelele ngo-76%, ngo-2019 baphumelela ngo-81%, nelilizinga eliphezulu kwiminyaka eliqela. Nangona kunjalo ulwamvila lwe-COVID-19 lubonakele nakwiziphumo zematriki. Nanjengoko abafundi bematriki ngo-2020 bephumelele ngo-76%, kubonakala ukuba iziphazamiso ezidalwe yi-COVID-19 zibachaphazele nabafundi. Nanjengoko abafundi bematriki ngo-2020 nango-2021 befumene iziphumo ezisondeleleyo ngelixa lilizwe lijongene nobhubhane we-COVID-19, akwaziwa ukuba abafundi bebekwimatriki kunyaka ophelileyo baza kufumana eziphi iziphumo. Kwiminyaka egqithileyo iphondo laseMpuma Koloni, elaseMntla Koloni nelaseLimpopo asokola ukufumana u-70% kwiziphumo, kodwa kunyaka ophelileyo iMpuma Koloni ikwazile ukufumana u-73%, iphucula ngo-4.9% iziphumo xa kuthelekiswa nezika-2020, ngelixa iMntla Koloni ifumene u-71.4%, iphucula iziphumo ngo-5.4% xa kuthelekiswa nezika-2020, ukanti iphondo laseLimpopo lifumene u-66.7%, lisehla ngo-1.5% kuneziphumo zika-2020. Nangona kujongwa kakhulu amanani kwiziphumo zematriki, kodwa abaninzi abafundi bematriki ngo-2021 abafumene iziphumo ezibavulela indlela kumaziko emfundo ephakamileyo. Kulindeleke ukuba umphathiswa wemfundo esiseko unkosikazi Mutshekga abhengeze ngokusesikweni iziphumo zematriki ngokuhlwanje. Kusenjalo Amehlo aza kubethe ntsho kumaphondo bengenzanga kakuhle kule minyaka egqithileyo kwiziphumo zebanga le-10 kuquka iLimpopo, ngelixa umphathiswa wemfundo esiseko unkosikazi Mutshekga ebhengeza iziphumo ngale ntlwa. Iphondo laseLimpopo ibelelona phondo elingenzanga kakuhle ngo-2021, ikwalilo lodwa elaphantsayo ukufika kumyingo we-70% wabafundi abaphumelelayo. Amaphaphu aphezulu, kodwa uRikhawusetwe Mamabulo uzimisele. Uhleli ethunga neindlela yakhe yokwehlisa inkxalabo yokulinda iziphumo kuba Amasi abekwe elangeni. Le ntozana ineminyaka eli-18 ngomnye wabafundi besikolo samabanga phezulu, iPeter Nchabeleng esishirho, nebebechophele imviwo kulo nyaka uphelileyo kwaye ukholelwa ukuba ukusebenza nzima kwakhe kuza kuphuma neziqhamo ezincumisayo. I feel very anxious and the anticipation is very killing because I do not know how the results are going to be or how they're going to look like. Umamabulo ufake izicelo kwidyunivesithi ezintathu kwaye ufuna ukwenza izifundo zobugqwetha. I want to be a lawyer that stands for human rights of people because I believe that when I was growing up, I had to see my parents being oppressed of their rights. Ingcali yezemfundo uGqirha Ngwebe ukholelwa ukuba iklasi ka-2022 yeliphondo laseLimpopo iyakwenza kakuhle noko. If you look at the results of Limpopo, even over the years, because it's not about the number or the position, the quality. Limpopo has been getting a number of bachelors comparative to other provinces, and even in when it comes to subject, especially if you look at the gateway subjects, Limpopo has been performing exceptionally well, especially a district like Vhembe. El Phondo lihleli kwithemba lokufinca u-70% kulo nyaka. Umba wotshutshiso lwabucala walowo ebefudule ngumongameli umnumzana Zuma ngakumongameli Cyril Ramaphosa Uhlehliselwe umhla wama-26 kwinyanga kaMeyi inkundla ephakamileyo yaseRhawutini. Kwiveki ephelileyo inkundla igwebe ngecala likamongameli Ramaphosa ngelinqanda utshutshiso lwabucala ngakuye. Amagqwetha kaMnumzana Zuma athi anikwe umyalelo ngulo kaZuma wokuba abhene kwisigwebo senkundla seveki ephelileyo.
Ngethuba egaleleka kwinkundla ephakamileyo yaseRhawutini ngalentsasa, umnumzana Jacob Zuma ebephahlwe liqela lamagqwetha akhe kwaye ebekhangeleka echwayitile. Kodwa kubekho ulibaziseko phambi kokuba ichophe lenkundla kuba igosa elisingatha umqulu wokusebenza kwale nkundla livakalise ukuba lo mba awukho phambi kwale nkundla namhlanje. Emva kweengxoxo eziye zabanjwa, ujaji Ismail Mohammed uye wafika wawuchophela lo mba. Amagqwetha kaMnumzana Zuma avakalise ukuba afumene umyalelo kulo kaZuma nongumtshutshisi kulomba ukuba abhene kwisigwebo senkundla seveke ephelileyo nalapho inkundla igwebe ngecala likamongameli Cyril Ramaphosa ngelinqanda utshutshiso lwabucala ngakuye. Our instructions that we have are to appeal the order that was given on Monday, the full bench order. Albeit we know it's an interim order, your lordship knows the law, exceptional circumstances and so on. Bathi ke abakayazi ukuba yeyiphi inkundla abaza kubhenela kuyo ukufaka esi sibheno. We have not yet decided which court to approach. If, as we are inclined to do, it goes directly to the Constitutional Court, then we'll seek leave from that court. Of course, if we want to go to the SCA, then we must seek leave from the full court itself. But we have 15 days to make those decisions. So but in principle, there will be that appeal. Ukandi lomba uhlehliselwe umhla wama-26 kwinyanga kaMeyi kulonyaka. Amashishini asakhasayo afuna ukufumana ithenda kurhulumente yabongozwa ukuba alumkele izikrelemnqa ezenza ngathi ngamasebe karhulumente anikezela ngeziniki maxabiso. Izikrelemnqa zenza ubuqhophololo ngokuthi zikhohlisa amashishini zenze ngathi afumene ithenda kurhulumente. Baliqela osomashishini abaphulukelwa imali yabo abayisebenzele nzima ibiwa zizikrelemnqa ezizenza amagosa karhulumente anikezela ngethenda ukuze zifumane iinkcukacha zenkampani. Ezinye izikrelemnqa zifumana ngongekho mthethweni iinkcukacha zenkampani ezikuluhlu lwenkampani ezisebenzisana norhulumente zisebenzise ezo nkcukacha ukuba imali yezinkampani. Uninzi lwamashishini ayabe ngamaxhoba obubuqhophololo ngamashishini amancinci asakhasayo nangenalwazi luphangaleleyo ngenkqubo yokunikezelwa kweziniki maxabiso ngurhulumente. Iingcali zithi kufuneka basomashishini baqonde ukuba lukhona unyawo lwemfene xa benikwa ithenda kwisithuba nje seveki nanjengoko kunikezelwa kwethenda kuthatha malunga neenyanga ezintathu. So a lot of these scammers, they do phishing. So what they do is they will say maybe copy a tender document and say transnet.net. You know, and then you realize that Transnet website does not have a .net at the end. Iingcali zithi amashishini kufuneka aqinisekise ukuba ngokwenene ithenda iphuma kurhulumente ngokuthabuze kuloo masebe ngqo kwaye angakhawuleza ahlawule imali ekuthiwa iyafuneka bengenzanga siqinisekiso. Once you have been awarded the tender, you will not be requested to pay a deposit on award letter. Uninzi lwethenda zikarhulumente zikhutshwa kwiiwebhusayithi zamasebe karhulumente kwaye oosomashishini bayakhuthazwa ukuba baziqhelanise nenkqubo yokunikezelwa kwethenda ngurhulumente ukuze bangabi ngamaxhoba obuqhophololo. Isebe lophuhliso lwentlalo eMpuma Koloni lithi kufuna inkxaso ethe xhaxhe ukuze likwazi ukuvula amaziko okulwa iziyobisi kweli phondo. Umphatho weli sebe unkosikazi Bukiwe Fante ukuthethe oku ngethuba esamkela iqela lamantombazana aza kuncedwa ukulwa iziyobisi kwiziko iNS Malgaze Gqeberha. Eli ziko kuphela kweziko likarhulumente lilwa iziyobisi kubantu abasebatsha eMpuma Koloni. Ukususela ukuseka kweli ziko ngo-2016 iNS Malgaze Treatment eNew Brighton sele lincede abantwana abangaphezu kwama-800 ligxile kubantwana abaphakathi kweminyaka eli-13 ukuyokutsho kwabeli-17. Le nkqubo yonyango ithatha iveki ezili-12. Eli ziko lamkele iqela labantwana bokuqala kulo nyaka abangamantombi abangama-26, oyena mncinci kakhulu ene-12. Oku ikukuqinisekisa amantombi namakhwenkwe awadibani ngaxeshanye, ukuphuma kusapho olungathathi ntweni, uxinzelelo oluvela kubahlobo kwakunye neengxaki zosapho. Le ngeminye imingeni ekhokelela abantwana babhenele kwiziyobisi. Khona positive feedback kubantwana sebephumile abanye bangogqirha abanye zii-engineers ngenxa yomsebenzi okwenziwa apha sesi-staff, and ndiyabulela kakhulu ngumsebenzi awenzayo. It's not easy, and le nto is a demonic attack kubantu bonke base-South Africa. Ophuwa, ophakathi nosisityebi, bantwana bethu ba-under attack zii-drugs.
Le nkqubo igxile kumabakala amathathu: unyango, ukwamkela kwakhona ekuhlaleni kwakunye nobomi. Emva kwale nkqubo, emva kweveki ezintandathu kuye kwenziwe uvavanyo kwinkqubela yomntwana kule nkqubo, kujongwe iindawo ezingathi ziphuculwe. While the child is here, we are busy with reintegrating the child with the family by holding family good conferences, and then thereafter, when the child graduates here, the child don't get discharged here. It's not prison. This is treatment where the child graduates from the program into the care of a social worker, the referring social worker. So the social worker is responsible for the support and aftercare of the child. Liyenyuka nalo uluhlu labajonge ukungena kweli ziko njengokuba umsinga ukuxhatshazwa kweziyobisi ugqugqisa kweli phondo. Ukuba inxalenye kweli ziko kufuneka ube neminyaka ephakathi kwe-13 kwakunye ne-17 uxhomekeke kwiziyobisi. Isebe lithi lifuna ukuvula amanye amaziko akumila kunje kweli phondo ukulwa ukusetyenziswa kweziyobisi. Ingxaki ke sinayo yibudget. Ngokwentliziyo yethu nomnqweno wethu siyafuna ukuthi zonke ii-districts zethu, because this is a demand in all areas. Zoyi-8 ii-districts zethu zifanele zibe nayo le center. Kodwa ke ibudget asinayo, kodwa ke sizawufumana i-buy-in ku-premier, ku-treasurer, so that basincedise, ngoba nayo premier apha eholideyini ebethe shu elaleni yakhe ngabantwana esithi mamfanta bazawubulawa abantwana 4 boys bayahlupha elaleni. Iqela elilandelayo eliza kuthi lamkele kweli ziko iza kuba ngamakhwenkwe ngo-April. Kwiindaba ze-SABC ndingumcebisi Ngqina, ndisegqeberha. Abahlali bebelugcwabevu enkandla kumantla KwaZulu-Natal bazibandakanye kuqhankqalazo lobundlobongela olukhokelele ekuvalweni kwezikolo kule ngingqi. Abahlali bakhalazela indlela ezingekho mgangathweni, batyhola isebe lezothutho ngokungazifezekisi izithembiso zokulungisa ezi ndlela. Abaqhubi beeteksi nabo bangenelele kolu qhankqalazo. Abahlali bakwatshise nekliniki ejekelezayo yesebe lezempilo. Amagosa karhulumente athi acwangcisa ukudibana nabahlali. Qonqololo ziyaguqa ziyakhothama zasemini nje, sibuya nezinkulu ngecala emva kwentsimbi yesihlanu emalanga nje kuba kusasazwa ngqo iziphumo zika-Grade 12 apha ku-SABC 1. Matholo Nyonga ndekudlela. Bandobekazibini bethuna kwibhele ngomqulu wendaba ndibulise kwemzonzunda apha ekhaya ndikwamkela kaloku apha kwidesika yethu ke yeMozulu. Masijongeni yakutshanje sithanda ngotsho ngokubanzi ke laa ngxelo yomvula nomoya kutshanje khona ukusebekela kakhulu nje phantse lonke namhlanje elapho laphaya eMpuma Koloni xaxe ku-60% ke kweza kunethela uphakama kwakhona phaya ko-Alvani eJamestown, eKomani phakathi kwePort St Johns eMthatha napha ke kolwanxome futhi isantya siqatha kange-40 kilometers phaya ngeyure phakathi kweGqeberha neGeorge. Namhlanje ngomzela imeko yokubukela yaqhubeka futhi 60% phaya eLesotho kwimpuma yaKwaZulu-Natal, indawo ezintsokho lapha kumazantsi ephondweni leMpumalanga nezibhaxu zenkungu ngokokuhamba ke kwemini yabo yangomso. Naso ke nesilumkiso namhlanje sendudumo kaloku ezimandla kakhulu ke kuwo wonke ke lamandla othande ukuphawulwa kakhulu ke ngalambala omthubi. Namhlanje masitsho ukuba le meko ngomso yenza njani nako kaloku umlilo kwemililo yamandla kakhulu phaya ephondweni leNorthern Cape kwakhona futhi ngayo lemva kwemini yanamhlanje. Amaqondo wona ke obushushu phezulu futhi ngayo kaloku lemva kwemini namhlanje phako Johannesburg, oThembisa, eSoweto naphako Alexandra ngawo kaloku lamashumi ekhashwa sisithoba ke ngalemva kwemini kanti kutshisa mpela phaya ePretoria ngenqatsini ka-32 namhlanje ifana ke phofu naphaya eMahikenge Northwest ngokuzalela lapha kaloku umbindi futhi eKimberley inqatsini ka-34 kanti kuyatshisa mpela phaya eUppington eNorthern Cape ngo-38 kakhulu ke namhlanje. Alexandra phe ipholeka mandi noko futhi ngamashumi 25 kanti kuyatshisa eSpringbok ngo-32 ngokufana nqwa ke phofu naphaya koCalvinia eFredendal kanti kunciphile lamaqondo phaya eSutherland ngamashumi 20 ke anesithoba kutshisa mpela futhi eVostile namhlanje ngo-32 kanti kupholeka mandi phaya ke eKapa lodumo ngamashumi 20 ekhatshwa sisithandathu kusekuhle futhi eGeorge ngo-22 kanti Oudtshoorn kwakwintshona yelizwe ngo-30 namhlanje. Bupha koMakhanda eMpuma Koloni ngo-30 kanti phaya eKalado kwakhona kuyatshisa ngamashumi 35 kutshisa mpela futhi phaya eRhafu kwakhona ngo-34 ze kuthi khona phaya eKomani ezibele nesada ngamashumi 32 namhlanje. Kokuhlwa nje amaqondo bushushu ke aphansi kokuhla namhlanje. Bethlehem futhi namhlanje kusekuhle ngeshumi nje elinesithandathu kanti eBloemfontein phaya kumbindi ephondweni lase-Free State kusapholeka mandi noko ngo-17 kanti kuyatshisa futhi
eKimberley ngo-22 kanti Diara kumbindi eMzantsi Afrika li-19 elifanayo ke phofu napha korhafu ekaladokwe kanti eKomani ngu-18 sekuthi kwakhona phaya eMthatha kwakhona futhi ibe lulu elashumi-18 ngokuhlwa namhlanje Port St John's 21 kanti Richards Bay ngama-24 efana ke phofu naphaya eThekwini kanti Lady Smith ibuye nje ibe lishumi-18 ngomtsemva kwemini kakhona pha koDiara ingqasi nga-35 kanti eCalvinia ngu-31 sekuthi phaya eKapa Lodumo ngama-27 kokugqibela eFredendal ngu-31 emnandi kuqhudeni ndingungoza ndikuthanda kanje xesele myoli